Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Segala puji bagi Allah, yang kepada-Nya kita mohon pertolongan, baik urusan dunia kita dan urusan agama kita. Karena kehidupan di dunia ini, kalau kita lihat dari segi ilmu pengetahuan, teknologi, itu bertambah maju. Dan itu mempermudah urusan manusia, baik berkomunikasi, baik bersilaturahim. Semenjak adanya HP, ndak ada kartu lebaran lagi. Semenjak adanya HP, kita bisa bicara seluruh dunia ini. Tapi di samping ada hal yang positif, juga muncul hal yang negatif. Itulah dunia. Makanya orang Minang mengatakan, "Limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, mungkin kateh ka mungkin gantiang, antah ka baa nan ka tibo." Itu dunia ini. Ya kan? Persoalan kita beragama diotak-atik. Ya kan? Maka kita dikatakan, kalau mengikuti Islam, mengikuti Arab. Itu yang disebut. Sedangkan negeri kita ini namanya Nusantara. Padahal kita mengikuti Islam bukan mengikuti Arab, tapi mengikuti Rasulullah yang kebetulan sukunyo Arab. Ako urang Rumbai ko diangkek dek Allah jadi nabi dulu. Ya, tepat orang kita. Tapi 25 orang rasul itu, Bapak Ibu, ndak ada yang orang Pekanbaru. Ndak ada orang Sumatera Barat, ndak ada orang Jawa. Semuanya dari Timur Tengah. Itu kadarullah. Kebetulan Nabi Muhammad yang terakhir itu asli bersuku Arab, itu saja. Maka orang ingin mengotak-atik ini. Maka dibikin pula Islam Nusantara. Nabinyo tu Nusantara lo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Ado ndak bapak-bapak jamaah Musajik Muhajirin ko nan lah masuak Islam Nusantara? Kalau ado, mati se lah. Pado banyak na doso. Ya kan? Maka kita bapak-bapak, ibu-ibu, pedoman pertama apa? Al-Quran. Ya kan? "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, dia adalah Rasul Allah, penutup nabi. Jadi, ndak ada nabi akan timbul di Nusantara ini. Nabi Muhammad itu penutup segala nabi, wa khatamun nabiyyin. Dan dia nabi bukan untuk orang Arab saja. Ya kan? Karena kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad itu panggilannya, "Ya ayyuhan nas," wahai segala manusia. Jadi nampaknya Al-Quran, Islam dijamin oleh Allah sampai ke seluruh dunia ini. Kalaulah Al-Quran dan Islam ndak sampai ke seluruh dunia, orang yang tidak dapat bertemu dengan Islam itu ndak bisa dihukum, Pak. Karena apa? Karena hukum Allah itu jatuh kalau Nabi dan kitab telah masuk ke kampung itu, tapi tidak diperhatikannya. Itu maka ada dalam surat Az-Zumar, nanti di akhirat ditanya orang ini oleh Allah, "Alam ya'tikum rusulum minkum yatluna alaikum ayati?" Apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul menerangkan ayat-ayat-Ku untuk pertemuan hari ini? Dari Al-Quran selanjutnya, sambungan ayat itu, ternyata semua manusia mengaku, Pak. Qalu, berkata mereka, "Alah datang rasul tu, ya Allah." Ya kan? Tapi kami lah lalai. Ado kami lalai dek bakabun sawit. Ado kami lalai dek bakabun gatah. Ado kami lalai dek manjua onderdil oto. Ado kami lalai dek taangkek jadi anggota DPR. Kutiko kami ka dipiliah, kami bagi-bagi ayat kursi. Lah sudah kami tapiliah, ayat ilang kursi se kami amalkan lai. Macam-macam lah alasan nanti kenapa kamu lah lalai. Ah, mudah-mudahan kita ndak orang lalai ni. Jadi, persoalan dunia, persoalan agama, tempat mengadu kita Allah. Ya kan? Kalau ndak kepada Allah, kaum muslimin, para jemaah, pengaduan kita tidak akan pernah selesai di dunia ini. Sabab satau ambo, Pak, kama ambo diimbau mangaji dek urang, ndak ado kantua keadilan doh, Pak. Nan ado kantua pengadilan. Aba awak ka mancari keadilan di dunia. Hukum di dunia ko samo jo banang lawah, Pak. Lai tahu lawah? Ha. Lawah tu mambuek sarang ndak punyo konstruksi nan kuek. Nyo buek se dari aia ludah, nyo rantang ka ateh, nyo rantang ka bawah, nyo rantang ka ilia, nyo rantang ka mudiak. Atu nyo duduak se di suduik lai. Manga tu, sarang tu tampek tingga iyo untuak manyarek bangsa iyo. Manjarek mangsanyo. Ya kan? A sia nan tasangkuik di banang lawah tu, rangik, nyamuak, ageh. Tapi kalau kumbang dapek lalu ka banang lawah tu, ah, putuih dinyo, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Ah, baitu jolah hukum di dunia ko dibuek urang, Pak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Awak kalau ketek-ketek, jan cubo lo maliang lai, Pak. Tapi kalau nan gadang maliang, alah basobok si Masiku sampai kini. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Ah, jadi di dunia ko ndak ado kantua keadilan, nan ado kantua pengadilan. Maka kita minta keadilan kepada Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Kaum muslimin, para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah sekadar bahwa kita membaca tadi, "Alhamdulillahilladzi," hanya kita minta tolong urusan dunia ini kepada Allah. Biar urusan agama kita. Sebab selihai-lihai manusia, sahebat-hebatnyo manyusun strategi, nyo ndak ka bisa manipu Allah. Ndak bisa, Pak. Sama-sama kita lihat. Banyak orang hebat-hebat semenjak dulu di dunia ini, tapi berniat menipu Allah, dia akan gagal. Nah, sekarang yang saya hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Muhajirin beserta jamaah, Bapak pimpinan-pimpinan masyarakat nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, niniak mamak, baik yang terdiri dari suku Melayu, maupun nan merantau dari Sumatera Barat, dari Pulau Jawa, dari Kalimantan, kalau ada di sini, semua kita ini sudah berdiri di bawah panji-panji tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak kita kaji kesukuan, ras dan bangsa, tetapi kita semuanya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Resikonya, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Itu, kalau kita mengatakan kita umat Nabi Muhammad. Kaum muslimin, ambo ingin bacurito malam kini, ya kan, eh? Kalau lai ndak dijadi, ditunda. Awak kan ka pemilu 12 Februari tahun 2024. A sia nan ka kito tiru, kalau memang awak lai tapiliah jadi pemimpin, baik legislatif maupun eksekutif? Bacolah sejarah Nabi Sulaiman. Apak ndak ka dijapuik KPK, ndak ka diadili Tipikor, kalau lai amuah maniru Nabi Sulaiman jadi pemimpin. Ambo mancaliak kini, Pak, urang tapiliah jadi pemimpin ko, gadang atinyo, sujuik sukurnyo. Tu nyo dabiah jawi. Nyo undang urang makan. Nabi Sulaiman tu ketika terpilih jadi pemimpin itu, nyo maretek, Pak. Mukonyo pucek. A nan nyo baco, "Rabbighfirli, ampunkan saya, ya Allah. Jadi pemimpin ko barek, ya Allah. Kok ndak adil ambo manuntuik urang ko di akhirat nanti jo a ka ambo bayia. Labiah-labiah urang lah aturan pemilu nyo undur." Baa galak. Itu kecek Nabi. Oh, iya, iya, jadi, jadi. Ya. Ingin jo ibu mancaliak urang gaek ko. Ya, jadi. Ya, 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 ya. Nah, ambo kamari madok lai, Pak. Daerah ibu-ibu ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, tapi sudahnyo minta ampun tu, permintaannyo ka Allah ndak lo tangguang-tangguang doh. "Fahabli mulka la yanbaghi li ahadim min ba'di." Ya Allah, berilah saya kekuasaan yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya. Di sampai hari kiamat, Bapak Ibu, ndak ada raja yang akan bisa menandingi Nabi Sulaiman. Biar kayanya, biar adilnya, ya kan? Biar elok lakunya, ndak ada yang bisa menandingi Nabi Sulaiman. Kekayaannya apa? Istananya intan berlian. Sakayo-kayo rajo kini sarupo di Qatar jo di Abu Dhabi tu, lai intan istananyo. Indak, Pak, nyo paek dek urangnyo. Abih tiok ari intan. Tapi di zaman Nabi Sulaiman, sia nan baniaik untuak mamahek istana tu dek intan, tu tergiur urang, lakek sinan. Macam itu. Nyo agiah dek Allah kandak Nabi Sulaiman tu, Pak Ustaz? Iyo. "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haitsu asab." Ke mana dia akan berkunjung di dunia ini, dijinakkan oleh Allah angin untuk kendaraannya. Lai ado taranga dek Apak di dunia kini, di ma se rajo, di ma negaranyo, kama ka painyo jo angin. Nan banyak kini rajo makan angin, Pak. Raun ka sinan, raun ka siko. Abih pitih negara. Tapi ndak di nagari awak, di tampek lain. Di Indonesia ko urang elok-elok sajo. Sudah tu alai, "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan nyo parentah jo jin untuak manyilam lauik, mancari kekayaan lauik. Ha. Jadi Nabi Sulaiman tu jin jo setan nyo parentah, Pak. Kalau Sulaiman nan kini, inyo diparentah setan. Iyo ndak? Alah sanang tu ibu, lah ka ibu ambo mancaliak. Ka sinan se madok, ado jamaah di siko, ka sinan se madok, nah, Bu. Lai sehat se, Bu? Wa akharina muqarranina fil asfad. Setan-setan nan mada, jin-jin ndak namuah disuruah, nyo kabek di balakang dapua. Ya. Surek a tadi tu, Ustaz? Surek Sad. Dimulai dari ayat 36. Ya kan? Jadi rajo sudah dilantik, nyo ndak sujud syukur, ndak mandabiah jawi dah. Minta ampun, manangih. Ya kan? Ah, jadi Nabi Sulaiman tu nan tak amuah disuruah, jin jo setan, nyo kabek di balakang dapua. Nyo agiah se makan, nyo sampureh karambia. Tu, Pak. Ndak hebatnya. Atu Rasulullah Sulaiman alaihis. Pak, kebijaksanaannya, dia bisa menjadikan bangsa yang berbeda untuk jadi pasukannya. Ini cerita Al-Quran, Pak. Kalau awak kini, angkatan udara awak manusia. Nan tinggi pangkeknyo sakali tu Laksamana, no. Angkatan darat manusia, jenderal. Angkatan laut, iya. Ha. Tapi Nabi Sulaiman ndak, angkatan darat manusia, angkatan laut jin, angkatan udara burung. Lai ndak, Ustaz, buek-buek se tu, Ustaz? Ha, kito bacoan ayat. Wa husyira li Sulaimana junuduhu. Dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman untuk menjadi tentaranya, minal jinni wal ins wat thair fahum yuzaun. Surek An-Namlu atau surek Samuik atau surek 27 ayat 17. Jadi angkatan udaranyo nan bapangkek marsikal itu buruang, Pak. Nan bapangkek jenderal manusia, nan bapangkek laksamana jin. Fahum yuzaun. Tapi bisa disatukan pendapatnya oleh Sulaiman. Jadi, kalau urang gubalo ko pandai, Pak, disuruah kambiang sakandang jo harimau amuah. Kalau urang gubalo ndak pandai, kambiang samo kambiang se lagonyo. Ha, jadi kito caliak, Pak, di dunia ko banyak urang gubalo ko ndak pandai. Bab itu, nyo tapiliah tu mangicuah. Nyo etong suaro baumuman, suaro manang tu tangah malam maniang. Ya kan? Ini kaum muslimin. Kalau ndak amuah bapadoman ka Nabi Sulaiman, dapek na awak jadi rajo, Pak. Ndak ado berkahnyo. Samo jo kayu rabah. Kalau ndak rajo awak lai, samo jo kayu rabah sudah tu. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Acu itu, Pak, kalau pemimpin ndak pandai, jatuah, jatuah tapai, Pak. Iya kan? Tapi kalau pandai, Pak, urang sayang jo ka awak. Iya kan? Ha, itu. Suatu kali, Pak, Nabi Sulaiman ini malatih tantaranyo babarih. Kironyo jalan nan ka dilalui diuni dek samuik. Samuik se basarang se nampak. Triliunan ekor semut. Ah, Nabi Sulaiman ko jo tantaranyo pakai sepatu basi. Ya kan? Mandanga sipatunyo badaram-daram, kalua Rajo Samuik. Rupo Rajo Samuik ko tino. Padusi. A katonyo ka anak buahnyo, "Hatta idza atau ala wadin naml." Hingga apabila telah sampai Sulaiman dan tentaranya di suatu lembah yang dihuni oleh semut, qalat namlah, berkatalah raja semut tadi, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Oi kawan-kawan, jauahlah manyuruak ka dalam tanah. "La yahtimannakum Sulaiman wa junuh." Sulaiman ka lalu jo tantaranyo. Baiko tapijak awak jo sapatu basi, awak nan ketek ko biasonyo nyo lanyau je dek nan gadang. Inyo baiko ndak ka manyadari, sabab tubuah awak aluih, rancak awak se maindak. Tapi untuang sajo, Pak, Nabi Sulaiman ko diberikan oleh Allah mukjizat mengerti bahasa binatang. Ndak bahaso urang sajo, Pak. Iya kan? Pak Soekarno kan pandai lima bahasa. Atau bahaso urang sajo. Nabi Sulaiman bahaso samuik, bahaso buruang, bahaso cacak, bahaso kalalawa, bahaso lawah, bahaso lipeh, tahunyo sajo. Nah, a kato Nabi Sulaiman mandanga kecek samuik manyindia tajam tadi, ya kan? Fatabassama dhahikan. Tersenyum dia. Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, nyo sindia-sindia dek samuik sarupo itu tu, ah. Nyo siram jo minyak tanah samuik. Awak ketek muncuang biso lo kecek. Sudah inyo tersenyum, nyo mandoa. A doanyo, "Rabbi auzi'ni." Beri saya kesempatan, ya Allah. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya," untuk mensyukuri segala nikmat Engkau ini. "Wa ala walidayya," dan untuk kedua orang tuaku. "Wa adkhilni bi rahmatik," masukkan saya ke dalam rahmat-Mu, "fi ibadikas salihin." Kalompokan ambo jo urang-urang salih nanti, ya Allah. Ya kan? Doa Nabi ko rancak ditiru, Pak. Ndak ado minta materi doh, Pak. "Wa an a'mala salihan tarda." Beri saya kesempatan beramal saleh. Beri saya kesempatan kaya, ndak itu? "Wa an a'mala salihan tarda, wa adkhilni bi rahmatik." Masukkan saya ke dalam rahmat Engkau. "Fi ibadikas salihin." Kalompokan ambo jo urang-urang salih, ya Allah. A kato Nabi Sulaiman, Pak, begitu dia memperhatikan makhluknya. Kawan-kawan, salawat sampai siko salawat babari. Bab itu, sabanta ko ambo lah disindia dek samuik. Samuik ko untuak penyubur tanah. Biarkan dia hidup di sini, kita menghindar kepada yang lain. Samuik se nyo aragoi dek Nabi Sulaiman. Iya kan? Ko urang jadi saksi pemilu, mati tibo-tibo dipadia lah. Tu di lua nagari, ndak. Iya kan? Begitu pemimpin yang bernama Sulaiman. Jadi, apak kok ka jadi gubernur Riau, kalah ambo ajak ko, ha, untuak maniru Nabi, tu tasarah dek apak lah tu. Kok ka dijapuik tipikor, Pak, nanti tirulah Firaun. Iya kan? Nah. Tapi menjalankan disiplin, Pak, ndak tangguang-tangguang Nabi Sulaiman tu. Disiplin. Pagi-pagi nyo apel. Lah cukuik sadonyo nyo etong, ado nan kurang, angkatan udara, namonyo Hud-Hud. Sia namonyo? Hud-Hud. Berang Nabi Sulaiman, Pak. A katonyo, "Wa tafaqqadat taira faqala, ma liya la aral hudhuda am kana minal ghaibin." "La u'adzibannahu adzaban syadida, au la azbahannahu." Si Hudhud ko sabagai kapalo indak disiplin. Upacara indak datang. Kalau tibonyo beko, ambo azab sajadi-jadinyo. Kalau indak, ambo dabiah bana. Tapi kalau nyo ado alasan nan tapek, ambo maafkan. Tibolah buruang hudhud ko, indak lo pakai baju dinas. Tibo 8.30, urang sudah upacara, nyo imbau Nabi Sulaiman ka tu. Duduak. Hudhud ko dek maraso ndak basalah, bak ndak ado ge cameh. Awak kalau ndak salah, ndak paralu cameh doh. Dijadian sajo dek Allah macam itu, Pak. Ya kan? Kamu itu sebagai kepala ndak disiplin. Awak ko jadi contoh dah bawahan awak. Sudah waang tibo talambek, ndak lo pakai baju dinas. Tuanku, maaf ya Tuanku, manusia ko palupo sadonyo. Nan tak palupo tu Allah. Walaupun Tuanku nabi, rajo, Tuanku lupo jo. Tapi saminggu nan lalu ambo lah dilantik jadi kapalo pasukan intel. Jadi ambo ndak pakai baju dinas, ndak wajib upacara. Tuanku nan lupo, ndak den nan salah sajo. Ya kan? Ah, nyo salami sakali tu. Maaf yo, yo lupo. Maafkan ambo yo. Nyo bawa ka kicam padi dek rajo. Ah, itu, Pak. Paraturan ko ndak buliah kareh bana. Caliak. Ah, kadang-kadang atasan, Pak, bialah ndak salah nan anak buah tu, hanyo salahnyo. Iya kan? Ah, itu Nabi Sulaiman. Yo transparan. Kama engkau? Ambo pai ka nagari Sabak, Tuan. Nyo dek buruang tu santiang tabang. A nan caliak di nagari Sabak tu. Ado rajo padusi, nagarinyo subur, rakyatnyo makmur, nyo mamarentah adil. Rajo tu rancak bana, Tuanku. Kalau mancari urang rancak, manga sampai ka nagari Sabak, sa di nagari awak ko banyak urang rancak. Ado nan istimewa, Tuanku. Ah. Rajo tu walaupun kaya, negerinya subur, rakyatnya makmur, tapi dia menyembah matahari, Tuanku. Ini yang membuat saya miris. Kalau Islamlah dia bersama kita, betapa indahnya, Tuanku. Cuma nyo rancak bana, Tuanku. Bangko nyo bituan Nabi Sulaiman ko di buruang hudhud, Nabi Sulaiman ko kabatulan bujang baru, kok lai basalero keceknyo. Ah, kato buruang, kato Nabi Sulaiman ko ka buruang hudhud ko, lai sabananyo kecek ang ka? Ka lai ndak ang cubadak isi ambo? Asananzuru asadakta am kunta minal kazibin. Lai ndak berita hak? Indak, Tuanku, ko sabananyo ko mah. Kalau iyo sabananyo, izhab bi kitabi hadza, bawalah surat saya ini. Fa alqih ilaihim, letakkan di atas meja kerjanya. Kemudian setelah dia baca, engkau perhatikan, jangan kembali ke sini sebelum surat itu engkau pastikan sudah dibacanya oleh ratu perempuan itu. Tangah ari ratu ko ka istirahat, kiro di ateh meja nampak surek. Bangko nampak na dinyo, surek tu di ateh dimulai jo bismillah. Takajuiknyo. Iya kan? Nyo baco, kiro dari Raja Sulaiman. Ndak jadi nyo lalok siang doh, turun ka bawah baliak. Nyo kumpuakan menteri-menterinyo. Iya kan? Qalat, "Ya ayyuhal mala, wahai pembesar-pembesar kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim, saya mendapat surat yang mulia ini." Dari mana, Tuanku? "Innahu min Sulaiman," suratnya dari Raja Sulaiman. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Apo bismillah tu, Tuanku? Itulah namo pemilik alam. Indak matoari Tuhan, Tuanku. Ambo mamuliakan niniak moyang. Nan sabana Tuhan tu Allah. Dek mamuliakan niniak moyang kita, saya ikut-ikutan manyambah matahari. Jadi, baa pandapek kalian? Agiah ambo pandapek. Nyo manyuruah awak masuak Islam. Apa kata orang banyak tadi, Tuanku? Kita adalah negara kuat. Amunisi kita cukup. Ya kan? Makanan kita berlimpah. Kita ndak kekurangan apa-apa. Baitul Mal kita penuh dengan persiapan. Kito parangi Sulaiman tu, Tuanku. Manga awak ka tunduak ka inyo? Tabubua samangaik tantaranyo ko, Pak. Ya kan? Apo kato Rajo Padusi ko? Qalat, ambo suko kalau parang, kok lai manang. Tapi ambo takuik kalah. Kalau kalah nagari awak ko, rajo tu masuak ka nagari awak, awak nyo jajah, nyo kuasai nagari awak. Itu nan ambo takuikan. Tapi ambo yakin, kito uji lah nyo dulu, cek. Baa maujinyo, Tuanku? Bao ameh sakilo ka sinan. Kalau nyo tarimo ameh ko, tando ndak nabi nyo tu. Tando rajo sajo. Kalau nabi, ndak amuah disogok doh, cek. Jadi, apak jan heran, bang, kok banyak urang amuah manarimo sogok kini, jawabnyo murah sajo, nyo ndak nabi. Iya kan? Kalau nabi ndak amuah disogok. Caronyo baa? Pai kalian ka sinan bapakaian padusi, nan laki-laki ko. Kalau takok dinyo dari jauah beko, baso kalian tu jantan, tando iyo nabinyo tu, cek. Kalau nyo tarimo, ndak nyo tarimo, ameh nyo tulak, iyo nabinyo tu mah. Tapi kalau nyo tarimo, itu barati nyo rajo sajo, kito parangi nyo, cek. Jarak-jarak 100 meter sajo ka tibo di istana Nabi Sulaiman tu, nyo lah galak. Ko kalian nan bapakaian padusi ko laki-laki, baa mangko pakaian padusi kalian, cek. Takok dinyo. Iko a nan kalian sandang ko, ameh, cek. Untuak a? Inni mursilatum bihadiyah. Kami diutus dek rajo kami, supayo tuan bisa manarimo hadiah dari kami. Iya kan? Jawek Nabi Sulaiman, "Minta maaf ambo yo, ambo ndak sombong ko doh." Falamma jaa Sulaiman qala, "Atumiddunani bimalin, fama atani Allah khairum mimma atakum." Lai pantas ambo manarimo ameh ko. Sadangkan nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo kalian. Kalau ambo tarimo, iko zalim ambo. Kini ambo baleh 10 kali lipek. 10 kali lipek nan kalian agiah ko, ambo baolah ka kampuang kalian. Bagi-bagi ka urang miskin. Tamanuang surang tukang bao. Baliak pulang liak. Baa kecek Rajo Padusi ko. Iyo, Tuanku, ndak amuah nyo manarimo doh. Malah nyo suruah bababan kami 10 kali lipek mambao. Nyo suruah bagi ka urang miskin. Ayo, ndak bisa dilawan tu. Nabi nyo tu mah kalah awak. Jadi, baa Tuanku, bialah den pai surang manyalidiki ka sinan. Iyo kan? Den caliak nah dari dakek. Nyo laporan dek jin ka Nabi Sulaiman. Ratu Bulkis tu ka kamari, Tuanku. Cuma Tuanku jan kanai ati ka inyo, nyo rancak, tapi jan kanai ati je. Bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo urang utan je. Pirang lo tu je. Ya kan? Ha. Kalau urang utan nan kini kan rambuiknyo nyo pirangan. Ya kan? Tapangaruah Nabi Sulaiman, Bu. Nyo mintak tukang, tukang. Yo. Ado ndak kalian nan bisa mambuek panyubarangan bantuak aia gadang? Iya kan? Bisa kecek tukang. Ha, tu nyo mintak lo lai. Ko mukjizat dek Bapak. Sia nan bisa maaliah istana Ratu Bulkis tu kamari sabalun nyo tibo. Ko karajo ndak masuak aka kan, Bapak? Tapi dek mukjizat nan manggarakkan Allah. Manunjuak jin ifrit. A kecek jin ifrit ko. Qala ifritum minal jin, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ambo bisa mambawa istana tu kamari sabalun tuanku tagak dari duduak. Tagak dari duduak ko kan ndak lamo nah ko doh, Pak. Ha. Ambo jamin istana tu tibo. Ado lo manusia nan diagiah ilmu tinggi dek Allah. A katonyo, qala allazi indahu ilmun minal kitab, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Ambo sanggup labiah capek dari jin tu lai, sabalun mato tuan mangarijok. Ah, sabalun itu, ah. Alun baitu nan mato Nabi Sulaiman lai doh, Pak, lah tibo istana tu. Itu carito Al-Quran, Pak, ndak carito Magek Manandin ko doh. Iya kan? Di surek An-Namlu caritonyo sadonyo, ayat 36, ayat 37. Ratu Bulqis tibo, Pak. Lai bakawal jo nyo duo urang. Tibo di jalan nan bantuak aia gadang tadi, nyo angkek roknyo ka ateh. Katonyo iyo sabana aia mungkin. Nampak jo lutuik-lutuiknyo, baitu sakecek Nabi Sulaiman cadiak. Iyolah paduto nan bilih ko, cek. Samulus ko kaki pajanyo kecek babulu. Jadi nan jaleh Nabi Sulaiman tu takicuah jo dek, ah, itulah manusia, Pak. Nabi Adam takicuah jo dek iblis. Anak Nabi Adam nan kini takicuah jo dek iblis. Tu hebatnyo iblis. Galak-galak se iblis ko, takicuah jo engkau dah. Ya kan? Ah, kalau Ratu Bulqis nan kini, Pak, ndak paralu na awak mambuek titisan bantuak aia gadang. Nyo lah inyo nan manyingkokan. Pailah, Pak, ka mall-mall, kok indak banyak padusi kini nan manyingkok empao tu. Iyo ndak? Tu di bandara aje. Ambo acok nan nampak itu kini. Sabab diundang urang ilia mudiak ngaji. Ka manakua se ambo tu jatuah ambo dek nyo. Iyo kan? Atah caliak je dek ambo. Nah, jadi tamanuanglah Ratu Bulqis ko sinan. Bab itu, istananyo pindah ka sinan. Bara jauahnyo dari Sabak ka Palestina, Pak. Ndak masuak aka tu doh. Tapi dek mukjizat Allah. Iya kan? Anyo tanyo dek Nabi Sulaiman, "Haza arsyuki?" Apo ko istana, ko istana engkau? "Ka'annahu huwa," nampaknyo iyo. Ah, caliaklah ka dalam je. Caliak ka dalam iyo. Tualetnyo tampek palatakan badak, Avon, hand body, gincu bibia, untuak pancat bulu mato. Ya kan? Ado di dalam tu sado. Ya kan? Baa nan jadi Ratu Bulqis sudah tu. Nyo tasungkua, Pak. Ah, katonyo, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Tuhan, ambo lah maniayo diri salamo ko. Engkau beri aku nikmat, aku perempuan, tapi bisa jadi raja, dan negeri kami subur kaya, tapi kami menyembah matahari. Ampunkan kami, ya Allah. Wa aslamtu ma'a Sulaiman. Hari ini kami akan masuk Islam bersama Sulaiman. Lillahi Rabbil Alamin. Karena Allah Tuhan semesta alam. Ah, masuk Islam Ratu Bulqis. Tibo buruang hudhud, babisiak nyo. Bisiaknyo bisiak Sungai Puah. "Bah, bukan yang rancaknyo," kecek Nabi Sulaiman. "Iyo. Kanai-kanai ati kanyo." Kalau kanai ati manga babisiak-bisiak, lamar sajolah. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman. Tu basonyo baso Palestina. Ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ya kan? Rupo Ratu Bulkis ko atinyo lah di dalam tu. Yo, Bu? Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Sabak, ndak lo dapek di den. Iya kan? Kito pindah se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Hatiku dalam hatimu, bang. Ah, manikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Seba, namanya Ratu Bulkis. Sajak kedua kerajaan itu sudah bersatu, rajanya sudah masuk Islam, maka rakyat Saba masuk ke dalam Islam. Ah, kuncinya tadi, Pak. Rajo pandai mamimpin. Kalau indak mangarati jo, Pak, nan ka jadi gubernur, kaji tu lah, mati se lah. Iya kan? Kalau ka masuak taksi jo, Pak, jadi gubernur, nyo jan. Jan sato lo lai, bialah jadi rakyat biaso sajo. Kalau ndak ka tatiru Nabi. Itulah carito kito malam kini. Nama nan ka jadi calon, bisuak ambo doakan tapiliah. Amin. Tapi jan ditiru Firaun. Ya kan? Anggota DPR-nyo sia Firaun tu, Haman namonyo. Kurang aja aja tu. Ya kan? Nah, itu bapak-bapak. Nah, lai tadanga dek ibu tu. Nyo banyak lo calon nan padusi kini mah. Lai buliah tu, Ustaz? Buliah berkiprah di tengah bangsa. Siapa dia? Raden Ajeng Kartini. Ya kan? Siapa dia? Cut Nyak Din. Siapa dia? Siti Manggopoh. Siapa dia? Rahmah El Yunusiah yang mendirikan Diniyah Putri Padang Panjang. Banyak tokoh-tokoh perempuan yang berhasil di kancah internasional. Saya doakan ada pula ibu-ibu ke depan yang jadi pemimpin. Amin. Doa terakhir, ambo doaan jamaah Masajik Muhajirin ko masuak sarugo sajo. Amin. Indak ado nan lari pulang. Kalau ado karambia, ado katapang. Insya Allah, kalau ado dipanggia, insya Allah datang nyo urang gaek. Kalau lai iduik jo nyo. Urang umua 70 ko lah banyak mati tu. Ya kan? Iko dek doa jamaah sajo. Ya Allah, sehatkanlah ustaz tu. Dapek jo nyo datang kamari, ya Allah. Nan ka dijauahan, Pak Cik. Pantunnyo nagari siko nah. Mangko ka rami Pasa Rumbai. Sajak Caltex manambang minyak, banyak urang mintak karajo. Mulo laki-laki ka sansai mancaliak padusi nan tacelak, gantuangan disangko buayan juo. Alamak. Gaji ketek, babini lo duo. Ya kan? Lah, itu nan ka dijago. Rancak nak bini deh, Pak. Ya, kalau ado salah ambo, Pak, lai amuah Apak jo Ibu maagiah maaf ambo. Salah ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.